Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Rahmanu ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah rezeki yang Kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Ini adalah perjumpaan kita yang ke-44 dalam mengupas hadis-hadis hukum yang dihimpunkan oleh Imam Ibnul Mulaqin rahimahullahu taala, di mana hadis-hadis yang dihimpunkan oleh Imam Ibnul Mulaqin diambil dari apa yang disepakati periwayatannya oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim. Dan kita masih mengupas tentang hadis-hadis yang menyebutkan tentang adab-adab dan hukum hakam di dalam salat berjamaah. 3 hadis yang insya Allah kita akan kupas dalam perkongsian kita di petang hari ini. Dan hadis-hadisnya masih berkaitan dengan fasal yang tengah kita pelajari, yaitu salat berjamaah. Hadis yang pertama adalah hadis yang diriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Riwayat hadisnya berbunyi, Wan Ibnu Abbasin, dan daripada Ibnu Abbas. Kita semua dah tahu bahwa Ibnu Abbas adalah di antara sahabat Nabi SAW yang banyak meriwayatkan hadis daripada Rasulullah SAW, sehingga nama dia bukan sesuatu yang asing di dalam periwayatan hadis. Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, beliau berkata, Bitu inda khalati Maimunah. Aku pernah bermalam di rumah ibu saudaraku, itu Maimunah, ibu saudara kepada Abdullah bin Abbas dari sebelah ibu. Artinya Maimunah adalah adik-beradik kepada ibunda Abdullah bin Abbas. Pada masa peristiwa yang diceritakan oleh Ibnu Abbas ini terjadi, Abdullah bin Abbas masih kanak-kanak, dalam umur 6 ke 7 ke 8 ke 9 tahun macam itu. Belum menceritakan tentang perkara ini. Pada sebagian riwayat, ada yang memberikan perincian bahwa apa yang dilakukan oleh Abdullah bin Abbas adalah disuruh oleh ibu ayahnya. Ibu ayahnya suruh dia untuk bermalam di rumah Maimunah untuk mempelajari solat malam Rasulullah SAW, untuk belajar solat dari Rasulullah SAW. Dan Maimunah adalah Ummul Mukminin, istri Rasulullah SAW. Malam di mana Rasulullah SAW berada di rumah Maimunah, Abdullah bin Abbas bermalam di rumahnya. Tujuan utamanya adalah untuk belajar solat malam dari Rasulullah SAW. Lalu Abdullah bin Abbas di dalam riwayat ini meringkaskan kisah. Beliau mengatakan, Faqama an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli minal lail. Lalu Nabi SAW bangun untuk mendirikan salat pada waktu malam. Artinya diringkaskan oleh Abdullah bin Abbas. Jika kita tengok pada beberapa riwayat yang lain akan ada banyak perincian. Artinya perincian
Mula dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam balik dari masjid, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat sunnah di rumah selepas salat Isya 4 rakaat. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidur dan bangkit dari tidur, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersiwak, Rasulullah berwudu dan lain sebagainya. Dalam riwayat ini Abdullah bin Abbas meringkaskannya. Faqama Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli minal lail. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun untuk mendirikan salat pada waktu malam. Tentu ia adalah qiyamul lail, tentu yang dimaksud adalah tahajud, salat malam yang biasa dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tertidur. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun mendirikan salat pada waktu malam. Faqumtu an yasari. Maka aku pun bangun dan berdiri di sebelah kiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengah salat, baru memulakan salat malam. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma segera ambil air wudu dan segera berdiri di tepi kiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang imam berdiri dan Abdullah bin Abbas berdiri di sebelah kiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tentunya ia bukan keadaan yang tepat. Sepatutnya makmum satu orang lelaki berdiri di sebelah kanan. Sebagaimana di dalam hadis sebelum ini yang kita menceritakan bagaimana Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an ketika dia sholat di tepi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an berdiri di sebelah kanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Abbas menceritakan bahwa dia telah tersilap, dia berdiri di sebelah kiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha bi ra'si. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memegang kepalaku. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memegang kepala Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma fa aqamani an yamini. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam memindahkan aku ke sebelah kanannya. Dalam hadis ini tentunya banyak perkara yang kita boleh kupas, banyak perkara yang boleh kita pelajari. Di antara perkara yang kita boleh kupas dan kita pelajari di dalam riwayat ini adalah dalam sholat berjamaah, imam tidak mesti berniat untuk menjadi imam. Saya ulangi sekali lagi, dalam sholat berjamaah, imam tidak mesti berniat menjadi imam. Apa maksud tidak mesti? Tidak wajib. Imam tidak wajib untuk berniat menjadi imam. Sedangkan makmum wajib untuk niat ikut imam. Imam tidak wajib berniat untuk menjadi imam, sedangkan makmum wajib untuk berniat ikut imam. Artinya, apabila seseorang berniat untuk sholat seorang diri. Apabila seseorang berniat untuk sholat seorang diri, kemudian datang orang lain dan berniat untuk mengikuti orang tersebut, melantik orang itu menjadi imam, maka makmum tadi, orang yang ikut imam, wajib berniat untuk ikut imam. Sedangkan imam tadi, sejak awal dia memang dah berniat untuk sholat seorang diri. Ini yang terjadi pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bangkit, berdiri dan dia tidak suruh Abdullah bin Abbas untuk bangun, jom solat di tepi kanan saya, tidak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memulakan solat seorang diri dan Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma dia yang memilih untuk berdiri di sebelah kiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selain dari perkara itu, kita boleh tengok beberapa kupasan dari hadis ini
Dan kupasan ini kita ambil dari kitab Al-Bayan, satu kitab yang disusun oleh Imam Abul Husain Yahya bin Abil Khair Al-Imrani Al-Yamani rahimahullahu ta'ala. Beliau mengatakan di dalam kitab ini berkaitan dengan hadis yang tengah kita kupas, berkaitan dengan hadis yang tengah kita pelajari. Beliau mengatakan, para sahabat kami berkata, dalam hadis ini terdapat 14 faedah. Dalam hadis ini terdapat 14 faedah. Artinya ada 14 pengajaran utama yang kita boleh ambil dari hadis ini. Tentunya jika kita mahu perincikan lebih dalam lagi, bukan saja 14, ada banyak lagi ilmu dan pengajaran yang boleh kita ambil dari hadis yang mulia ini. Imam Al-Imrani menyebutkan bahwa para sahabat beliau, itu guru-guru dia, telah meringkaskan baginya 14 faedah, 14 pengajaran dari hadis yang tengah kita baca ini. Pengajaran yang pertama adalah seorang makmum tunggal, artinya seorang diri, makmum satu orang lelaki, berdiri di sebelah kanan imam. Ini perkara yang telah kita pelajari sejak pertemuan yang lepas. Jika makmum satu orang lelaki, maka dia berdiri di sebelah kanan imam. Dan ada dua cara makmum berdiri di sebelah kanan imam. Cara yang pertama adalah berdiri satu baris. Cara yang pertama adalah berdiri satu baris. Antara imam dan makmum berdiri pada satu baris yang sama. Imam di sebelah kiri dan makmum di sebelah kanan. Dan perkara ini yang dilakukan oleh Rasulullah SAW terhadap Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Rasulullah SAW pegang kepala Abdullah bin Abbas dan bawa, berjalan, bergerak, berpindah ke sebelah kanan Rasulullah SAW. Kita mengetahui bahwa Rasulullah SAW sebagai imam berdiri di sebelah kiri dan Abdullah bin Abbas sebagai seorang makmum, satu orang makmum tunggal lelaki berdiri di sebelah kanan. Ini cara yang pertama, berdiri di sebelah kanan satu baris. Kemudian yang kedua, sebagian dari ulama di dalam mazhab Syafi'i menggalakkan agar makmum tadi mundur sedikit ke belakang, tidak selari dengan imam. Artinya jika kita lukiskan gambaran keadaan yang pertama, ini adalah tapak kaki ini adalah tapak kaki imam, sana adalah arah kiblat, jari-jari dia mungkin. Ini tapak kaki imam, maka makmum mengikut kepada cara pertama yang tadi kita sebutkan. Imam berdiri di sebelah kiri dan makmum berdiri di sebelah kanan. Dalam keadaan seperti ini dikatakan imam dan makmum berdiri pada satu baris yang sama. Imam dan makmum berdiri pada satu baris yang sama. Ini cara yang pertama. Cara yang kedua adalah
Cara yang kedua adalah makmum yang satu orang lelaki tadi sedikit ke belakang. Sedikit ke belakang agar tidak sejajar dengan imam, agar orang yang datang boleh tahu, boleh mengesan mana satu yang makmum dan mana satu yang imam. Artinya ketika kita jumpai keadaan seperti ini, orang tengah berdiri pada satu garis yang sama, maka boleh jadi jika ada orang baru datang, mereka tak sangka bahwa mereka tengah sholat berjamaah. Boleh jadi disangkakan tengah sholat masbuk, tertinggal, jamaah yang lain dah keluar, mereka berdiri berdua, nak selesaikan sholat mereka. Sedangkan jika keadaan seperti ini, maka lebih mudah bagi orang yang baru datang untuk mengesan bahwa mereka tengah sholat berjamaah, yang sebelah kanan ini adalah imam dan yang sebelah kiri adalah makmum. Kedua cara ini boleh karena kedua-duanya tetap dikatakan imam berada di kiri, makmum berada di kanan. Imam berada di kiri, makmum berada di kanan. Adapun yang kurang tepat ketika sholat berjamaah lelaki dengan lelaki, makmumnya berada di belakang. Makmum berada di belakang. Ini tapak kaki dia, imam. Ini tapak kaki makmum. Tak sepatutnya seperti ini. Karena tak sepatutnya satu orang makmum lelaki berada di belakang imam. Patutnya sama ada satu baris dengan imam atau sedikit ke belakang dari imam. Sedangkan lelaki berada di belakang, tidak sepatutnya. Perempuan jika sholat berjamaah dengan lelaki berdiri di belakang, sedangkan sesama lelaki kita boleh menggunakan cara yang pertama, satu baris dengan imam, atau cara yang kedua, sedikit mundur ke belakang dari imam. Dan yang diambil kira antara sebaris dengan sedikit mundur ke belakang adalah tumit, bahagian belakang kaki. Jika bahagian belakang kaki sejajar, maka ia dikira lurus. Tapi jika bahagian belakang kaki tidak sejajar, maka ini yang dikira sedikit ke belakang. Oke. Ini kita sambung balik. Pertama, seorang makmum tunggal berdiri di sebelah kanan imam. Yang kedua, sekiranya dia menyelisihi, artinya tidak ikut aturan itu. Sekiranya dia menyelisihi aturan tersebut, lalu berdiri di sebelah kiri imam, sholat tetap sah. Sholat tetap sah. Oke, kita tengok di sini. Pada poin yang kedua, sekiranya makmum, dia di sini maksudnya adalah makmum, menyelisihi aturan tersebut, tidak ikut aturan tersebut, lalu dia berdiri di sebelah kiri imam, maka sholatnya tetap sah. Kenapa kita katakan sholatnya tetap sah? Padahal dia menyelisihi sunnah Rasulullah SAW. Rasulullah suruh makmum yang satu orang lelaki berdiri di sebelah kanan imam. Tapi ada orang yang menyelisihinya, menyelisihi perintah Nabi SAW tersebut, menyelisihi aturan tersebut, dia tetap sholat sebagai makmum di sebelah kiri imam. Sholatnya tetap sah. Kenapa sholat tetap sah? Padahal nyata dia bersalahan dengan apa yang disuruh oleh Nabi SAW. Untuk kita memahami ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita kena paham keadaan Abdullah bin Abbas tadi.
Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma ketika dia memulakan sholatnya, dia berdiri di sebelah kiri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam alihkan dia, pindahkan dia ke sebelah kanan. Artinya semula Abdullah bin Abbas berada di sebelah kiri. Seandainya sholat Abdullah bin Abbas semasa berada di sebelah kiri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak sah, sudah tentu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan suruh Abdullah bin Abbas untuk ulang sholat balik. Sebab engkau tadi telah memulakan sholat dalam keadaan tidak sah. Tapi tidak, Nabi SAW tidak suruh dia untuk mengulang sholatnya. Menunjukkan bahwa perkara pertama yang dilakukan oleh Abdullah bin Abbas, meskipun ia salah, meskipun ia bersalahan dengan sunnah, meskipun ia menyelisihi aturan yang ditetapkan oleh Nabi SAW, ia tidak membatalkan sholat. Artinya, kedudukan di dalam shaf tidak membatalkan salat. Jika bersalahan, patutnya berdiri di kanan, dia berdiri di kiri. Patutnya berdiri di kanan, dia berdiri di belakang. Satu orang makmum lelaki berdiri di belakang. Adakah salatnya sah? Salatnya sah, tapi tidak sempurna dalam shaf. Ini yang difahami, yang kita pahami dari sekiranya dia menyelisihi aturan tersebut, lalu berdiri di sebelah kiri imam, maka sholatnya tetap sah. Tapi meskipun sah, ada kekurangan pada sholat berjamaah tersebut, ada ketidaksempurnaan pada shaf dan barisannya. Kita tengok poin yang ketiga, beliau mengatakan ada 14 faedah. Itu yang kedua. Yang ketiga, dia tidak mesti melakukan sujud sahwi. Kesilafan dalam shaf tidak menuntut seseorang untuk melakukan sujud sahwi. Sepatutnya dia berdiri di kanan, dia berdiri di kiri. Tak perlu sujud sahwi. Sepatutnya dia berdiri di sebelah kanan imam, dia malah berdiri di belakang. Tidak perlu melakukan sujud sahwi. Yang keempat, sekiranya dia berdiri di sebelah kiri imam, maka sepatutnya dia beralih ke sebelah kanan. Artinya, jika seseorang memulakan sholat berjamaah, berdiri di sebelah kiri imam, oke? Ada soalan? Ya. Oke. Sekiranya dia berdiri di sebelah kiri imam, sepatutnya dia beralih ke sebelah kanan imam. Apa contoh keadaannya? Contoh keadaannya, seseorang ketika tengah sholat, di sebelah kanannya ada orang lain. Dia tengah sholat. Di sebelah kanan dia ada beberapa orang lain yang juga tengah sholat. Kemudian ada datang seseorang, mahu menjadikan orang ini sebagai imam, dan dia tak jumpa tempat, melainkan di sebelah kiri. Sebelah kanan ada orang, imam berdiri di sini, ataupun orang yang dia nak lantik menjadi imam berdiri di sini, sebelah kanannya tak ada ruangan, tak ada tempat, maka dia sholat dengan berdiri di sebelah kiri imam. Tentu keadaan yang tak berapa tepat, keadaan yang tak betul, tapi nak buat apa lagi? Sebab di sebelah kanan imam tersebut tak ada ruang. Maka jika masa tengah sholat dijumpai ada ruangan, masa tengah sholat dijumpai ada ruangan, maka makmum tadi patut bergerak, berjalan, berpindah ke sebelah kanan imam. Itu yang kita pahami. Sekiranya dia berdiri di sebelah kiri imam, sudah sepatutnya dia beralih ke sebelah kanan imam. Itu faedah yang keempat, pengajaran yang keempat. Kita masuk kepada faedah yang kelima, pengajaran yang kelima. Sekiranya dia tidak beralih, maka imam akan mengalihkan kedudukannya. Seperti yang terjadi pada Abdullah bin Abbas tadi, dia memang berdiri di sebelah kiri, maka Rasulullah SAW sebagai imam
bertanggung jawab untuk mengalihkannya. Ada ruangan kosong di sebelah kanan imam, maka Rasulullah SAW alihkan Abdullah bin Abbas berpindah dari sebelah kiri ke sebelah kanan. Itu yang tadi kita saksikan di dalam riwayat hadis. Kemudian yang keenam, imam mengalihkannya dengan menggunakan tangan kanan, bukan tangan kiri. Nah, ini kita dah tahu, tangan kanan, tangan yang digunakan oleh Nabi SAW untuk melakukan benda-benda yang baik. Tangan kiri digunakan untuk melakukan perkara-perkara yang kotor. Maka ketika imam tadi, yaitu Rasulullah SAW, mahu mengalihkan Abdullah bin Abbas, Rasulullah SAW menggunakan tangan kanan. Artinya untuk membawa dia dari tangan kanan. Boleh dibantu dengan tangan kiri, tapi tangan utama yang memindahkan, mengalihkan Abdullah bin Abbas adalah dengan menggunakan tangan kanan. Ini poin yang keempat, yang keenam. Kita masuk pada poin yang ketujuh. Ketujuh, imam memusingkan kedudukannya, kedudukan makmum tadi, dari arah belakang imam. Maksudnya, agar jangan sampai makmum berada di depan imam. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma berpindah dari sebelah kiri Nabi SAW berpindah ke sebelah kanan Rasulullah SAW, berjalan dari belakang Rasulullah SAW, bukan berjalan dari depan imam. Karena sholat tidak sah jika kita berada di hadapan imam. Sholat makmum tidak sah jika makmum berada di hadapan imam. Sholat makmum tidak sah jika makmum di depan imam. Tapi di sini tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mungkin kita ada kemusykilan berkaitan dengan bagaimana pula dengan orang-orang yang salat di dekat Masjidil Haram, di mana kita jumpai pada banyak keadaan makmum berada lebih dekat dengan Ka'bah dibandingkan dengan imam. Adakah kaidah yang tadi kita sebutkan berlaku pada keadaan ini? Yang tadi kita sebutkan bahwa salat makmum yang berada di depan imam tidak sah. Salat makmum yang berada di hadapan imam tidak sah. Bagaimana pula dengan keadaan yang kita selalu saksikan di dalam Masjidil Haram, banyak jamaah yang lebih hampir kepada Ka'bah dibandingkan dengan makmum. Ini perlu kita pahami keadaannya dengan bentuk seperti ini. Ini adalah Ka'bah dari atas. Ini adalah Ka'bah dari atas. Jika ini kita katakan sebagai imam. Jika ini adalah imam, maka siapa sahaja ini imam, boleh saya tulis? Ini imam. Ini adalah imam. Ini Ka'bah. Kita tangkap gambar Ka'bah dari atas. Ini adalah imam. Sesiapa sahaja yang sholat berjamaah dan berada di hadapan imam, antara imam dengan Ka'bah, artinya sholat di sini ke, sholat di sini ke, sholat di sini ke, sholat di sini ke, semua orang-orang ini sholatnya tidak sah. Sholat berjamaahnya tidak sah. Kenapa? Sebab dia sholat di hadapan imam.
solat makmum di hadapan imam tidak sah. Tetapi ini hanya berlaku pada orang yang satu arah dengan imam. Ini hanya berlaku pada orang yang satu arah dengan imam. Semua orang ini solatnya tidak sah. Adapun orang-orang yang berada di arah yang lain, yang semua menghadap ke arah Ka'bah, mereka tidak dinamakan sebagai orang yang solat di hadapan imam, sebab mereka berada di arah Ka'bah yang lain. Dalam keadaan seperti itu, kita tahu di sini semua akan ada shaf, barisan Oke? Dalam keadaan seperti ini, yang perlu kita ketahui, yang perlu kita pastikan adalah ruangan antara imam dengan Ka'bah mesti kosong. Jikapun ada orang, maka orang itu bukan tengah sholat ikut imam. Antara imam dengan Ka'bah mesti kosong. Maksud kosong, tiada orang yang sholat ikut imam di situ. Adapun orang yang sholat menghala ke Ka'bah dari jihah yang lain, dari arah yang lain, maka sholat berjamaah mereka sah. Karena mereka tidak dikira sebagai orang yang berada antara imam dengan kiblat. Orang yang tidak berada di antara imam dengan kiblat. Orang yang tidak berada di hadapan imam. Oke, dari sini kita akan jumpai keadaan di mana terkadang di dalam Masjidil Haram. Terkadang di dalam Masjidil Haram. Imam sholat berada di barisan yang agak ke belakang, sedangkan kita jumpai di dalam sholat tersebut ada orang-orang yang sholat berjamaah, kedudukan mereka lebih hampir kepada Ka'bah dibandingkan dengan imam. Adakah sholat mereka sah jika yang dimaksud berhampiran dengan Ka'bah dari arah yang lain, maka sholatnya sah. Tapi jika dia sholat lebih dekat kepada Ka'bah pada sisi di mana imam memimpin sholat, maka sholat berjamaah dia tidak sah. Itu yang kita boleh berikan perincian berkaitan dengan imam memusingkan kedudukannya dari arah belakang, sebab makmum tidak boleh berada di hadapan imam. Oke. Poin yang ke-8. Dalam sholat sunat juga diharamkan untuk bercakap-cakap. Ini karena Nabi SAW tidak berkata-kata kepada Abdullah bin Abbas. Meskipun sholat yang dilakukan oleh Rasulullah adalah sholat sunat, sholat malam, qiyamul lail, tapi Rasulullah SAW tidak bertutur kata kepada Abdullah bin Abbas, menunjukkan sholat sama ada sholat fardu atau sholat sunnah, berkata-kata kepada sesama manusia adalah diharamkan. Poin yang ke-9 dari hadis tadi, dari riwayat tadi, menjelaskan kepada kita bahwa sholat sunat, itu sholat nafilah, boleh ditunaikan secara berjamaah. Jadi Rasulullah SAW selalunya akan sholat malam seorang diri. Tapi terkadang Rasulullah SAW sholat malam dengan istrinya. Terkadang Nabi SAW sholat malam dengan sahabatnya, tapi itu jarang terjadi. Tapi meskipun jarang, ia menunjukkan kepada kita bahwa perkara itu boleh. Meskipun ia jarang terjadi, ia menunjukkan kepada kita bahwa sholat sunnah boleh ditunaikan secara berjamaah. Kita masuk kepada poin yang ke-10. Imam Al-Imrani menulis pada poin yang ke-10, perbuatan yang sedikit tidak membatalkan sholat, seumpama apa yang telah dilakukan oleh Nabi SAW. Nabi SAW
pegang kepala Abdullah bin Abbas dan bawa Abdullah bin Abbas berpindah, yang semula berada di sebelah kiri, Abdullah bin Abbas dipindahkan oleh Rasulullah SAW ke sebelah kanan. Yang ke-11, berjalan yang sedikit tidak membatalkan salat, sebab Abdullah bin Abbas semula berada di sebelah kanan, dia akan mundur ke belakang, dia akan bergerak ke arah kanan, maju lagi ke hadapan, artinya berpusing, berpindah dari sebelah kiri Rasulullah SAW ke sebelah kanan Rasulullah SAW, berjalan yang sedikit, tidak membatalkan sholat. Terlebih lagi, Abdullah bin Abbas bukan berjalan-jalan, Abdullah bin Abbas melakukan pergerakan, perpindahan untuk membetulkan kedudukan shaf. Maka berjalan, berpindah, untuk membetulkan kedudukan shaf, jadi antara pergerakan yang boleh dilakukan di dalam sholat. Perjalanan yang sedikit tidak membatalkan sholat, seumpama perbuatan berjalan yang dilakukan oleh Abdullah bin Abbas. Itu poin yang ke-11. Poin yang ke-12, kanak-kanak mempunyai kedudukan shaf sama seperti orang dewasa yang telah baligh. Ini karena Abdullah bin Abbas pada peristiwa sholat ini masih seorang kanak-kanak. Seperti yang tadi kita sebutkan, umur mungkin 6 ke 7 ke 8 ke 9 ke, masih kanak-kanak. Tapi Rasulullah SAW posisikan dia dalam sholat sama seperti sholat orang dewasa. Kanak-kanak lelaki sholat seperti dewasa, kanak-kanak perempuan sholat seperti dewasa perempuan. Kanak-kanak yang dimaksud di sini adalah kanak-kanak yang dah mumayyiz. Mumayyiz. Kanak-kanak yang sudah cerdik, kanak-kanak yang sudah pandai, yang sudah boleh belajar untuk sholat. Artinya selalunya mungkin umur 6 tahun, 7 tahun, dia dah mula mumayyiz, dia belum lagi baligh, belum lagi dewasa, tapi sudah boleh belajar tentang cara berwudu, dah boleh belajar tentang cara untuk melakukan sholat. Jika dia dah mumayyiz, maka sholat dia, kedudukannya, caranya sama seperti orang yang telah dewasa. Kemudian, poin yang ke-13, makmum yang berpusing, yang berpindah posisi, bukannya imam yang beralih. Itu yang sepatutnya, poin yang ke-13 ini, makmum yang beralih, berpindah tempat. Poin yang ke-13 ini, tak wajib macam itu, tengok pada keadaan. Tengok pada keadaan. Artinya, sebagaimana yang tadi kita contohkan misalnya, seorang tengah sholat seorang diri dan di tepi kanan dia adalah dinding. Di tepi kanan dia dinding. Seorang sholat menampal dengan dinding. Kemudian ada orang yang mahu sholat berjamaah bersama dengannya. Tentunya tak ada ruang untuk dia berdiri di sebelah kanan. Tak ada tempat untuk dia berdiri di sebelah kanan. Dalam keadaan seperti itu, disunahkan bagi orang tadi untuk dia bergerak melangkah ke sebelah kiri untuk memberikan ruangan kepada makmum agar makmum tersebut boleh berdiri di sebelah kanan. Artinya, pada keadaan tertentu justru imamlah yang akan bergerak. Dalam keadaan tertentu justru imam yang akan berpindah. Contoh keadaan lagi, seseorang tengah sholat dan di belakang dia ada dinding. Tak ada ruang di belakang. Kemudian datang orang mahu berjamaah dengan orang tersebut. Di hadapan ada ruangan yang luas. Maka orang tadi patut untuk bergerak maju ke hadapan
untuk memberikan ruangan kepada makmum agar mereka boleh sholat di belakangnya. Dalam keadaan seperti itu juga, ketika di belakang tak ada ruang, maka imam disunahkan untuk berpindah ke hadapan untuk memberikan ruangan bagi makmum sholat berada di belakangnya. Oke, itu poin yang ke-13. Dan yang terakhir, poin yang ke-14, bahwa melintas di hadapan orang yang sedang sholat, hukumnya adalah makruh. Ini karena Nabi SAW memusingkan kedudukan Abdullah bin Abbas dari arah belakang baginda dan tidak memusingkannya melalui arah hadapan baginda. Ini berkaitan dengan hukum melintas di hadapan orang yang tengah sholat. Berkaitan dengan hukum hakam, melintas di hadapan orang yang tengah sholat. Dalam mazhab Syafi'i ada dua pandangan. Pandangan yang disebutkan oleh Imam Al-Amrani adalah dimakruhkan. Perkara itu tidak baik, perkara itu tidak disukai. Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala di dalam isu ini, dia memilih untuk menegaskan bahwa melintas di hadapan orang yang tengah sholat adalah haram. Kenapa haram? Sebab terlalu banyak hadis yang menegaskan tentang pengharaman, tentang larangan, bahkan sampai Rasulullah SAW sifatkan orang yang melintas di hadapan orang yang tengah sholat. Rasulullah SAW sampai mengatakan faqatilhu fa innahu syaitan. Pukullah dia karena dia bukan manusia, dia adalah syaitan, yang menunjukkan kepada kita bahwa perkara tersebut adalah perkara yang sangat ditegah oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini 14 faedah yang dihimpunkan oleh Imam Al-Imrani di dalam kitab Al-Bayan. Kita akan masuk kepada hadis yang kedua. Hadis yang kedua masih berbicara tentang sholat berjamaah. Hadisnya juga diriwayatkan dengan ringkas. Kali ini hadisnya diriwayatkan daripada Anas bin Malik radhiyallahu an. Anas bin Malik yang dikenal sebagai pembantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat ini diriwayatkan wa an Anasin, dan daripada Anas, yaitu Anas bin Malik, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam shalla fi baiti Ummi Sulaim. Nabi pernah salat di rumah Ummu Sulaim. Siapa Ummu Sulaim? Ummu Sulaim adalah ibunda kepada Anas. Ummu Sulaim adalah ibunda kepada Anas bin Malik. Ummu Sulaim, ibunda kepada Anas bin Malik. Artinya Nabi SAW pernah sholat di rumah ibu saya. Nabi SAW pernah sholat di rumah Ummu Sulaim, yaitu ibunda kepada Anas bin Malik radhiyallahu an. Lalu aku dan seorang anak yatim, maksudnya adalah aku dan adikku Anas bin Malik. Anas anak kepada Malik. Selepas bercerai, ibunda kepada Anas, yaitu Ummu Sulaim, berkahwin dengan satu orang lelaki lain. Seingat saya bernama Sa'ad. Dari hasil perkahwinan tersebut lahir anak yang pada sebagian riwayat dikenal dengan nama Sulaim. Maka perempuan tadi ataupun ibu kepada Anas dipanggil dengan nama Ummu Sulaim. Sebagian riwayat anak tersebut bernama Dhamrah, artinya nama seseorang, anak tersebut.
Dan suami kepada Ummu Sulaim kemudian mati, meninggal dunia. Maka anak tersebut dipanggil oleh Anas sebagai anak yatim. Dia adalah adik kepada Anas, satu ibu, tapi lain bapak. Adik kepada Anas bin Malik, satu ibu lain bapak. Ibu mereka adalah Ummu Sulaim, ayah mereka berbeza. Anak yatim tersebut, ayahnya adalah Sa'ad, sedangkan Anas ayahnya adalah Malik. Lalu aku dan seorang anak yatim, yaitu adik tiri kepada Anas bin Malik, satu ibu lain bapak, berdiri di belakang baginda. Manakala Ummu Sulaim berada di belakang kami. Artinya yang sholat pada hari itu ada 4 orang. Rasulullah SAW di hadapan menjadi imam. Kemudian Anas bin Malik yang pada ketika itu juga masih kanak-kanak bersama dengan seorang anak yatim yang juga kanak-kanak berdiri pada barisan di belakang Rasulullah SAW, dan ibu mereka yaitu Ummu Sulaim berdiri di belakang mereka. Peristiwa ini bukan 1 kali, 2 kali terjadi. Perkara ini terjadi beberapa kali. Dan pada masa yang lain, terkadang yang ada di rumah bukan Ummu Sulaim, tapi nenek kepada Anas. Kita ambil contoh misalnya. Ini satu riwayat yang lain, satu perkongsian yang lain dari Anas bin Malik radhiyallahu an, menceritakan tentang peristiwa yang sedikit ada perincian. An Anas bin Malik, daripada Anas bin Malik, anna jaddatahu Mulaikah, bahwa neneknya yaitu Mulaikah, tadi Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ibu kepada Anas bin Malik. Tapi di dalam cerita ini, cerita yang berbeza, mungkin terjadi pada hari yang berbeza, yang ada di rumah adalah Mulaikah. Atau peristiwanya memang terjadi di rumah neneknya. Artinya peristiwa yang pertama tadi terjadi di rumah ibunda kepada Anas bin Malik. Sedangkan peristiwa ini terjadi di rumah nenek kepada Anas bin Malik yang bernama Mulaikah. Bahwa neneknya yang bernama Mulaikah telah menjemput Rasulullah SAW untuk makan hidangan yang telah disediakannya. Nenek kepada Anas bin Malik jemput Rasulullah SAW untuk pergi ke rumahnya makan makanan yang telah dia siapkan. Da'at Rasulullah SAW li ta'amin sana'athu, telah menjemput Rasulullah untuk satu hidangan makanan yang perempuan itu telah buat, yang Mulaikah telah buat. Fa'akala minhu, baginda pun makan sebahagian daripada hidangan tersebut. Sumaqal, kemudian Rasulullah SAW bersabda, "Qumu fa usalliya lakum." Bangkitlah agar aku boleh sholat bersama dengan kamu semua. Yang ada di rumah itu adalah Anas bin Malik, kemudian anak yatim tadi, dan yang keempat adalah nenek mereka yaitu Mulaikah. Rasulullah berkata, "Qumu, bangunlah kamu semua agar aku dapat mengimami sholat bersama dengan kamu." Qala Anas bin Malik, Anas bin Malik kemudian menceritakan, "Faqumtu ila hasirin lana." Maka aku pun bangun menuju ke sehelai tikar kami, qadis wadda min tulli ma lubis, yang telah bertukar menjadi hitam warna tikar tersebut karena telah lama digunakan. Lalu aku memercikkan air ke atasnya, fanadaqtuhu bima'in, lalu aku memercikkan air kepadanya. Artinya Imam An-Nawawi mengatakan memercikkan airnya untuk membersihkannya, untuk
mudah digunakan bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam agar Rasulullah boleh sholat di atas tikar itu. Fasofaftu ana wal yatimu wara'ahu. Bendanya sama. Manakala Rasulullah berdiri di atas tikar tersebut, manakala aku dan seorang anak yatim yang tadi, adik kepada Anas bin Malik, satu ibu lain ayah. Aku dan seorang anak yatim membentuk barisan saf di belakang baginda Sallallahu Alaihi Wasallam, dan wanita tua itu, yaitu nenek kami, nenek kepada Anas bin Malik, berada di belakang kami. Artinya, dari perincian ini menjelaskan tentang hukum hakam yang sama dengan sedikit perincian yang berbeza. Sebagian ulama mengatakan bahwa ia adalah satu peristiwa yang sama. Tapi perbezaan nama menunjukkan bahwa ia adalah dua peristiwa yang berbeza. Ummu Sulaim, ibunda kepada Anas, dia ada rumah dia. Mulaikah, nenek kepada Anas, juga ada rumahnya. Kemudian dua riwayat ini menunjukkan bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah sholat di rumah Ummu Sulaim. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga pernah sholat di rumah Mulaikah. Seterusnya, fasalla lana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam rakaataini summan saraf. Seterusnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengimami kami bersama. Artinya sholat bersama kami sebanyak 2 rakaat, kemudian baginda beredar. Selesai sholat tersebut. Dalam sebahagian riwayat, summa da'alana ahlal baiti bikulli khairin min khairid dunya wal akhirah. Kemudian baginda Sallallahu Alaihi Wasallam mendoakan kami ahlal bait, sekeluarga, bikulli khairin, dengan segala kebaikan, min khairid dunya wal akhirah, dari kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Jadi mendoakan orang yang menjemput kita makan adalah satu sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan memperdengarkan doa kepada orang lain adalah di antara sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jika ada orang memberikan kebaikan kepada kita, lalu kita doakan, ia adalah sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beberapa perkara lain di dalam hadis ini. Dalam hadis ini terdapat dalil tentang anjuran memenuhi jemputan makan, sekalipun jemputan itu bukan kenduri perkahwinan, bukan kenduri kahwin. Mulaikah, nenek kepada Anas bin Malik radhiyallahu an, jemput Rasulullah untuk jamuan makan di rumahnya, dan yang dijemput Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam seorang, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam datang untuk hadiri jemputan tersebut, menunjukkan bahwa ia adalah perkara yang menjadi bahagian dari adab Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang cantik untuk kita ikuti. Kemudian poin selanjutnya, di dalamnya terdapat dalil tentang keharusan ataupun dibolehkan melakukan sholat sunat, sholat nafilah secara berjamaah. Sama seperti hadis Abdullah bin Abbas tadi, hadis Anas bin Malik juga menunjukkan sholat sunnah boleh dilakukan secara berjamaah. Perbedaan antara sholat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan Abdullah bin Abbas dengan sholat bersama dengan keluarga Anas bin Malik, perbedaannya yang pertama, bersama dengan Abdullah bin Abbas ia terjadi di waktu malam, di malam hari. Sedangkan dengan Anas bin Malik ia terjadi di siang hari, yang kemungkinan besar ia masuk dalam sholat duha. Karena waktu untuk jemputan makan selalunya adalah waktu yang memang orang biasa makan. Dan orang Arab dahulu, mereka ada 2 waktu utama untuk makan. Yang pertama adalah sebelum tengah hari. Yang kedua adalah sebelum maghrib. Makan tengah hari sebelum tengah hari, makan petang sebelum maghrib. Dan
Agak pelik jika kita katakan bahwa yang terjadi di rumah Anas bin Malik tadi adalah sebelum maghrib. Sebab sebelum maghrib tak ada sholat sunnah. Hanya ada satu kemungkinan, sholat yang dilakukan adalah sholat sebelum masa zuhur, sebelum tengah hari. Dan sholat sebelum tengah hari yang kita ketahui adalah sholat duha. Maka kemungkinan besar apa yang terjadi di rumah ibunda ataupun nenek kepada Anas bin Malik pada riwayat yang tengah kita pelajari ini adalah sholat duha, dan ia masuk dalam sholat sunnah yang lebih utama dilakukan sendiri-sendiri, tapi boleh dilakukan secara berjamaah. Kemudian dari riwayat yang tadi kita kongsikan, riwayat dari peristiwa yang Nabi sholat di rumah nenek kepada Anas bin Malik, mulaikah? Di dalamnya terdapat dalil tentang dibolehkan sholat di atas tikar. Sholat di atas tikar. Atau di atas apa-apa sahaja yang tumbuh terhasil dari bumi, selagi ia adalah benda yang suci. Kita boleh sholat di atas karpet, kita boleh sholat di atas seramik, kita boleh sholat di atas apa-apa sahaja benda yang suci. Nabi SAW pernah sholat di atas tikar, dan Nabi SAW pernah sholat di atas sajadah kecil, atau yang dalam hadis Nabi dinamakan sebagai khumrah. Khumrah adalah kain yang terkadang digunakan oleh Nabi SAW sebagai alas untuk sujud. Semua perkara ini telah disepakati. Boleh sholat di atas apa-apa yang suci. Manakala apa yang diriwayatkan daripada Umar bin Abdul Aziz yang berbeza dengan pandangan ini. Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu an, Umar bin Abdul Aziz bukan sahabat Nabi, dia adalah seorang ulama yang kemudian menjadi khalifah. Umar bin Abdul Aziz yang terkenal sebagai seorang khalifah yang adil. Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, dia ketika sholat selalunya memilih untuk sholat di atas tanah. Sholat di atas tanah, sujud di atas tanah. Apa yang dia pilih, apa yang dia lakukan, sama seperti apa yang dulu lazim dilakukan oleh Rasulullah. Masjid Nabi pada ketika itu adalah tanah. Para sahabat sholat di atas tanah, sujud di atas tanah. Itu yang lebih banyak dilakukan oleh Nabi SAW dan para sahabat. Maka Umar bin Abdul Aziz, dia lebih suka untuk sholat di atas tanah. Untuk sholat sujud di atas tanah. Artinya, Imam An-Nawawi mengupas perkara ini, apa yang diriwayatkan daripada Umar bin Abdul Aziz yang berbeza dengan pandangan ini, artinya tidak mahu sholat di atas tikar, ia dipahami sebagai sunatnya yang bersikap tawadu. Artinya itu yang dipandang sunnah oleh Umar bin Abdul Aziz dan menganggap itulah keadaan tawadu. Kita patut menundukkan diri kita lebih kepada Allah dengan sujud di atas tanah, sebagaimana dulu Nabi SAW kebiasaannya bersama dengan para sahabat sujud di atas tanah. Dan perkara ini pada generasi awal dahulu memang perkara yang lazim diamalkan. Nabi, para sahabat, generasi tabi'in, pada ketika itu kebanyakan dari mereka sholat di masjid Nabi SAW di atas tanah. Mereka berpijak pada tanah, mereka duduk di atas tanah, mereka sujud, menciumkan muka mereka pada tanah. Itu menunjukkan ketawaduan mereka, tapi adanya riwayat yang Nabi SAW sholat di atas tikar, adanya riwayat yang Nabi SAW sholat di atas khumrah, kain kecil yang digunakan oleh Nabi sebagai alas bagi wajah Nabi ketika sujud, menunjukkan bahwa tak wajib sholat di atas tanah. Tak wajib sholat di atas tanah.
Kenapa? Karena Nabi pernah sholat di atas tikar, karena Nabi sholat pernah sujud di atas sehelai kain. Meskipun demikian, kita tahu bahwa pada generasi awal dahulu, mereka lebih tawadhu dengan menyentuh tanah secara langsung, tanpa alas, tanpa ada yang menghalang mereka untuk mencium tanah. Maka perkara ini, ketika kita memahaminya, kita akan tahu apa yang menjadi alasan utama kenapa orang-orang Syiah ketika mereka sholat, mereka sujud di atas satu ketul tanah. Prinsip asalnya adalah perkara yang betul. Prinsip asalnya perkara yang betul, sebab Nabi sholat di atas tanah. Tapi yang menjadi pelik adalah mereka sholat di atas karpet yang mahal dan ambil satu ketul tanah untuk dijadikan sebagai alas tempat kepala mereka diletakkan. Tentu amalan ini tak pernah dilakukan oleh Rasulullah, tak pernah dilakukan oleh ahli keluarga Rasulullah, tak pernah dilakukan oleh para sahabat Nabi SAW, tak pernah Nabi sholat di atas permadani yang indah, kemudian ambil satu ketul tanah untuk sujud di atasnya. Nabi memang betul-betul sholat di atas tanah. Kaki pijak tanah, lutut sentuh tanah, tangan sentuh tanah, muka sentuh tanah, itu yang terjadi pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jika demikian, maka kita paham bahwa ketika kita mahu mengamalkannya, sholatlah betul-betul di atas tanah. Bukan ambil satu ketul tanah untuk kita letakkan dahi kita. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di dalam riwayat ini juga menunjukkan bahwa hukum asal bagi pakaian, hamparan, tikar
Oke, udah masuk. Suaranya ada suaranya. Tes 1, 2, 3. Tes 1, 2, 3. 1, 2. Oke, Dah boleh dengar. Dah puan-puan yang dengar dah hadir, Ustaz. tuan-tuan ada boleh dengar suara saya? Dah boleh dah. Boleh Ustaz. Boleh tulis dalam ruangan komen ada suara saya oke? Oke, sekali lagi 1, 2 boleh dengar suara saya? Oke, terima kasih. Oke, kita sambung lagi nih sedikit lagi. Dan di dalamnya juga menunjukkan bahwa hukum asal bagi pakaian, hamparan, tikar dan seumpamanya adalah suci. Maksudnya adalah segala sesuatu yang kita pakai, segala sesuatu yang ada di rumah kita, hukum asalnya adalah suci. Apa yang kita jumpai di masjid, apa yang kita jumpai di rumah orang, hukum asalnya adalah suci dan kita boleh menggunakannya untuk sholat, kita boleh menggunakannya untuk ibadah, sehinggalah dipastikan adanya najis. Jika kita pastikan adanya najis, baru kita tak boleh sholat menggunakan benda tersebut. Artinya Nabi SAW sholat di rumah, Ummu Mulaikah menggunakan tikar, siapa yang dapat pastikan anak yatim tersebut yang masih kanak-kanak tadi tak kencing kepada tikar tersebut, tak ada yang dapat pastikan, tapi hukum asal dari segala sesuatu adalah suci. Oke, syukran ada gangguan teknikal, so kita baca hadis sehingga hadis yang kedua ini sahaja. Ya, sedikit lagi. Di dalamnya juga terdapat dalil tentang sahnya sholat kanak-kanak yang telah mumayyiz. Ini sama seperti hadis Abdullah bin Abbas tadi. Dan di dalamnya juga menunjukkan tentang kedudukan shaf wanita adalah di belakang lelaki. Dan sekiranya tiada wanita lain bersamanya, hanya ada satu orang perempuan, maka dia sholat bersendirian di belakang. Sholat bersendirian di belakang, maksudnya dia tidak satu shaf dengan lelaki, tapi dia sholat ikut imam seorang diri di belakang. Ini hadis yang kita kupas, dan hadis yang ketiga insya Allah kita akan sambung kupasannya dalam pertemuan yang akan datang. Dua hadis yang kita bahas. Yang pertama hadis Abdullah bin Abbas, dia sholat malam bersama dengan Rasulullah. Kemudian Anas bin Malik, yang hadis yang kedua hadis Anas bin Malik yang menceritakan Rasulullah sholat di rumah Ummu Sulaim dan Rasulullah sholat di rumah Mulaikah, yang pada sholat-sholat tersebut menunjukkan kepada kita tentang posisi makmum lelaki dan posisi makmum perempuan, dan juga menjelaskan bahwa kanak-kanak jika dah pandai sholat, maka dia boleh sholat satu baris dengan lelaki dewasa. Kanak-kanak yang telah mumayyiz, jika dia dah pandai sholat, maka dia boleh sholat satu baris dengan lelaki dewasa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada soalan, boleh tanyakan sekarang. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Puan. Okey, ni nak tanya pasal bab yang melintas, orang yang melintas di depan semasa kita sedang solat. Okey, saya diajar untuk semasa sebelum kita menunaikan solat, kita patut letak macam barang di hadapan kita supaya orang yang melintas tu macam okeylah, macam tak berdosa macam tu. Apa pandangan Ustaz? Oke, betul. Itu memang perkara yang disuruh oleh Nabi SAW untuk kita sholat menghadap kepada sesuatu ataupun meletakkan sesuatu untuk kita jadikan sebagai sutrah. Yang maksud dari sutrah adalah sebagai batas tanda privasi kita di dalam sholat. Artinya jika kita sholat, contoh saya di hadapan saya ini ada meja, maka jarak antara saya dengan meja adalah
menjadi privasi saya untuk sholat, yang tiada sesiapa pun dibolehkan untuk melintas antara saya dengan meja. Tapi jauh di belakang meja di sana, orang nak lalu lalang, orang nak melintas, perkara itu dibolehkan. Jika tak ada meja, tuan dan puan boleh letak rehal di hadapan, maka tidak sepatutnya ada orang yang melintas antara kita dengan rehal. Tapi jauh di belakang rehal sana, maka orang boleh melintas tanpa ada dosa sedikit pun. Jika tak ada rehal, kita boleh letakkan beg kita yang besar itu untuk menjadi sutrah. Jika tidak ada, kita boleh sholat dekat hadapan tiang agar orang tahu bahwa itu adalah privasi kita dengan Allah Subhanahu wa taala masa kita tengah sholat. Sholat menghadap ke sesuatu ataupun meletakkan sesuatu di antara perkara yang disunahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, jazakallahu khairan Ustaz. Jazakillah khairan. Oke, syukran. Terima kasih. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Tentunya jika ada soalan yang lain, tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis soalan di dalam grup WhatsApp. Jazakumullah khairan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.